Feasgar math, a chàirdean. Uill, tha latha eireachdail air a bhith ann air feadh na dùthcha an ìre mhath le greisean soilleir agus boillsgeadhan grèine am pailteas. Brùthadh àrd air a bhith gu mòr os cionn na h-aimsire an-diugh. A-nochd ge-tà, tha sin gu bhith putadh air falbh gu deas agus gu dearbh thar nam beagan làithean a tha romhainn, tha coltas caran caochlaideach air an tìde gu 7 àraid mun iar. A-nochd ma-thà, a' chiad ghreis, bidh greisean de dh'fhìor-mhall shoilleir mun ear le dealt-reòthadh anns na sgìrean a tha seo. Mean air mhean ge-tà, 's ann a' sìorraidh sgòthach a bhios i tro uairean beaga na maidne. Ma dh'fhaoidte smùgairean uisge a' dèanamh air na h-Eileanan Siar cuideachd ro dheireadh na h-oidhche. Anns an fharsaingeachd, eadar mu 1 agus 4 Celsius, ach ma dh'fhaoidte dealt-reòthadh fhathast ann an corra àite fasgach mun ear. A' gaoth bhon iar-dheas, lag anns a' chumantas, ma dh'fhaoidte beagan a bharrachd neart innte anns na h-Eileanan Siar agus anns na h-Eileanan mu thuath. A-màireach agus tha latha car sgòthach gar feitheamh gu 7 àraid an taca ri an-diugh. An t-uisge a' gluasad tro na h-Eileanan Siar, an t-Eilean Sgitheanach, costaichean an taobh siar agus anns na h-Eileanan mu thuath cuideachd, 's ann mun ear a bhios a' chuid as tiorma den tìde. Ach feasgar, thig piseach gu ìre orra anns na h-Eileanan Siar, an t-Eilean Sgitheanach, taobh an iar-thuath na Gàidhealtachd, 's ann nas tiorma a dh'fhàsas i ged a bheir i caran sgòthach. Tha feasgar car fliuch anns an amharc tro Earra-Ghàidheal agus Dùn Phris is Gall-Ghàidhealaibh, ma dh'fhaoidte smùgairean uisge ann am meadhan na dùthcha aig amannan cuideachd. Greisean soilleir agus boillsgeadhan grèine ann an Siorrachd Obar Dheathain, eadar mu 8 agus 11 Celsius anns an fharsaingeachd, agus a' ghaoth bhon iar-dheas gu bhith car làidir aig amannan, gu sònraichte mu na costaichean agus anns na h-eileanan. Gu ruige ciaradh an fheasgair, chan eil mòran de dh'atharrachadh a' tighinn orra, car fliuch fhathast ann an Earra-Ghàidheal agus sgìrean mun iar-dheas, tioram dhan a' chòrr ach mairidh i caran sgòthach. Sùil air adhart gu Diardaoin agus an aon seòrsa latha a-rithist, car sgòthach tro mhòran sgìrean, uisge aig amannan gu 7 àraid mun iar, a' chuid as tiorma den tìde mar as fhaide sear a thathar, agus bidh i eadar mu 8 agus 12 Celsius le oiteagan làidir gaoithe anns na h-eileanan.